Hello and welcome to our streaming with the latest news and figures from around the world on COVID-19. My name is Alieu Sesay. Today is Wednesday, the 1st of April, All Fools Day in 2020, 123 days into the COVID-19 pandemic. The coronavirus COVID-19 is affecting 203 countries, territories, and two international convenes. But please, if you're new to this channel, use a few seconds of your precious time to press our subscribe button on YouTube and press the notification bell. And on our Facebook page, please press our like button so you can follow us throughout our activities. Before I go into the latest news and figures on COVID-19 from around the world, please, this is a message for our Sierra Leonean audience. Yu no se Salone dɔn bigin rɛkɔd coronavirus naw ɛn tin? A kam fɔ tɛl yu bɔt wan bad pɔblik abit we plɛnti pipul dɛn gɛt. Ɛn if wi nɔ lɛf da bad pɔblik bievia de rayt rayt naw, i gɛt fɔ mek dis coronavirus sprɛd na di kɔntri fast ɛn fast pas ɛni ɔda say. Ɛn na da tin de wi nɔ ɛva want fɔ lɛ apin na Salone. Yu no wetin na dis tin? Plɛnti tɛm we sɔm ɔf wi gɛt kol, wi nɔ de yuz pɔkɛt an ɔ tishu fɔ blo wi nos ɔ fɔ sniz ɔ kɔf pan. Yu no wetin sɔm ɔf wi kin du? We wi gɛt kol ɛn di snɔt de kam dɔŋ frɔm wi nos, wi jɔs de blo am so fɛn. Wi sɛn am so kpash. Sɔm dɔn go na grɔn. Bɔt di ɔda pat ɔf di drɔplɛt, wi nɔ no usay i dɔn go. I kin bi se i dɔn go na da wɔl, i kin bi se i dɔn go na da tebul, ɔ ɛni ɔda say, ɔ ɛni ɔda tin we de nia yu. Nɔto jɔs dat o. Sɔm ɔf wi igen, insay dis sem blo nos biznɛs, wi kin jɔs blo wi nos so, wi rich na wɔl, wi rɔb am de. Wi rich na pol, wi rɔb am de. Wi rich na ɛnitin we de nia wi, wi rɔb am de. Naw, ɔlman na sɔspɛkt fɔ dis coronavirus. Yu gɛt fɔ mek shɔ se yu kip yu famili ɔ yu padi ɔ di kɔntri sef. If yu chenj dis yu bad pɔblik bievia we yu gɛt, dis yu bad pɔblik abit we yu gɛt, i go ɛp di kɔntri ɛn wi go ebul fɔ bit coronavirus kɔmɔt insay di kɔntri. Si dɛn pikin dɛn, plɛnti tɛm we dɛn de waka, dɛn lɛk fɔ ol dɛn wɔl dɛn, dɛn lɛk fɔ rɔb dɛn an pan dɛn pol, dɛn lɛk fɔ ple wit ɛnitin we de nia dɛn we dɛn kin ebul fɔ tɔch. Sev sɔmbɔdi in layf. Tap da yu bad pɔblik bievia, da yu bad pɔblik abit de we yu gɛt. Duya, dis nɔto tɛm fɔ se, "A, nɔ, mi a nɔ de gɛt corona." Nɔ, ɛvribɔdi na sɔspɛkt rayt naw. Wan dɔkta de na Rɔshia we i bin post na in Facebook pej se in, insay di las 1 wik, i dɔn immune to di coronavirus. I post dat de, di nɛks wik na in i kɔlɛkt sik, na in i tɛst pɔzitiv fɔ coronavirus. Ɛn gɛs wetin apin? Da sem wik we i bin tɔk da wɔd de, i mit wit di Russian prɛsidɛnt, Vladimir Putin, usay i go shek in an. Naw, di gɔvmɛnt ɔf Rɔshia diklia se di prɛsidɛnt dɔn ɛkspoz to coronavirus. So yu si, wɛda yu de wok nia pɔsin we gɛt coronavirus ɔ nɔt, a de tɛl yu se ɔlman na sɔspɛkt. Naw, di gɔvmɛnt se dɛn de lɔk di kɔntri fɔ 72 awas, 3 dez, Sɔnde, Mɔnde ɛn Tyusde. Plɛnti pipul de rɔn rɔn rayt naw go na makit fɔ go bay. Yu nɔ no udat yu de jam, yu nɔ no udat yu de tɔk to. Plɛnti tɛm dɛn de we yu de tɔk, sɔm pipul dɛn we sɔm ɔf wi de tɔk, pitin kɔmɔt na wi mɔt. I de jomp. Udat na di pɔsin? Wetin i gɛt, yu nɔ no. Dis yu bad abit fɔ yuz yu an fɔ blo yu nos ɛn rɔb am, yu nɔ de was yu an. Yu go na makit, yu go ol milk, yu go ol dis, yu go ol tin dɛn we dɛn nɔ gɛt fɔ was bak. Yu dɔn sprɛd da coronavirus, ɔda pɔsin kam tek am. So yu si, at any point in time we wan pɔsin gɛt coronavirus, mɛmba o, bɔt 100 de bikɔm infɛktɛd wit dat. Bikɔs i de waka go awt, i de tɔk to pipul, ɛn dɛn pipul ya so gɛt dɛn famili, dɛn gɛt dɛn padi dɛn. So duya, Fɔ lɛ wi ɔl sef, sɔm ɔf dɛn bad pɔblik bievia dɛn ya so, wi nid fɔ lɛf am. Lɛf am naw. Lɛ wi mek an oth se koronavayrɔs de ɛnd wit mi. Wetin a min? Wɛn a futbɔl tim de ple, dɛn gɛt a vɛri strɔng fɛns we sɔmbɔdi de kik fri kik, dɛn di pɔsin nɔ go ebul fɔ skɔ. Bɔt if di wan dɛn we de mek di fɛns, dɛn nɔ gɛt aydia bɛtɛ, dɛn na simpul we fɔ lɛ dɛn skɔ di gol. So koronavayrɔs dɔn kam, lɛ wi ɔl mek a fɛns wit a pɔzitiv maynd se korona go ɛnd wit mi. Nɔbɔdi biɛn mi nɔ go gɛt korona. If wi ɔl tek da oth de, wi ɔl tinap pan wisɛf, dɛn koronavayrɔs de ɛnd bifo wi de wink wi yay. If yu biliv se Salon fɔ fri ɛn dis bad pɔblik bievia we a tɔk abawt go rispɔnsibul fɔ lɛ di koronavayrɔs skata fas fas, duya shia dis vidio. Bɔt hey, sɔm fek nyuz dɛn de we de go ɔn rayt rayt naw. Pliz mek shɔ se yu no wetin yu de lisin to ɛn wetin yu fɔ du. Lɛ yusɛf bi di bɛst pɔsin fɔ advays yusɛf. Ɛn a want fɔ tɛl yu se, lisin to infɔmeshɔn we de kɔmɔt frɔm WHO ɛn di gɔvmɛnt ɔf Salon kɔnsanin dis koronavayrɔs, ɛn nɔ lisin to pipul dɛn we jɔs de mek ɔp stori. As sɔm ɔf dɛn bad nyuz dɛn de we dɛn de skata go kil yu bifo ivin di koronavayrɔs kam mit yu. Bikɔs we yu maynd dɔn wik, ɛnitin we kam mit yu, i go damej yu imyun sistɛm kwik. Yu sojaman dɛn na yu bɔdi go day kwik ɛn yusɛf go day. So naw, mek ɔp yu maynd. Nɔ lɔs op. Nɔ tink se dis ɔlman de day ɔ a de kam day. Strɔng ɛn sidɔm pan yusɛf se mi, a nɔ de day pan dis korona. We yu gɛt da strɔng maynd de, yu bɔdi ɔl de aktiv. It wɛl ɛn mek shɔ se yu du smɔl smɔl ɛksasayz. I love you. Stay safe. God bless Salon. God bless we all. Okay, from that message now, we're going now to the latest news on COVID-19 from around the world. Several measures have been taken by different governments to curtail the spread of the coronavirus, which has been confirmed in 49 countries in Africa as of April 1st, 2020. Some of these measures have included strict enforcement of hygienic practices like hand washing, travel restriction, and economic relief programs. While each African nation arguably has different realities and contexts in the face of the common enemy, leaders have taken to adopting measures announced by their counterparts. And another 563 people have died in the UK after testing positive for coronavirus, bringing the total numbers of death to 2,352. The death happened in the 24 hours before 5 p.m. on Tuesday. President Donald Trump finally level with America about the desperate reality of the coronavirus pandemic, warning of cruel week to come in one of the most chilling White House moments in modern history. Even with blanket nationwide adoption of stringent mitigation efforts, between 100,000 to 240,000 Americans could face death in the coming weeks in a cascading nationwide ordeal, according to modeling explained by senior members of the President Emergency Task Force on Tuesday. That's all we have for you on the news from around the world. Now we go to the latest figure on COVID-19. We start with the United States of America. New cases for today, 16,908. New death, 475. Total number of deaths, 4,528. Total number of cases, 205,438. Italy, new cases, 4,782. New deaths, 727. Total number of deaths, 13,155. Total number of cases, 110,574. Spain, new cases, 6,213. New deaths, 589. Total number of deaths, 5,053. Total number of cases, 102,136. China, new cases 36, new deaths 7, Total number of deaths, 3,312. Total number of cases, 81,554. Germany, new cases, 4,736, new death, 83, total number of deaths, 858, total number of cases, 76,544. France, new cases, 4,861, new death, 509, total number of death, 4,032, total number of cases, 56,989. Iran, new cases, 2,988, new death, 138, total number of death, 3,036, total number of cases, 47,593. United Kingdom, new cases, 4,324, new death, 563, total number of deaths, 2,352, total number of cases for United Kingdom, 29,474. Switzerland, new cases, 532, new deaths, 28, total number of deaths, 461, total number of cases, 17,137. Turkey, new cases, 2,148, new deaths, 63, total number of deaths, 277, new cases, 15,679. Belgium, new cases, 1,189, new death, 123, total number of deaths, 828, total number of cases, 13,964. Netherlands, new cases, 1,019, new deaths, 134, total number of deaths, 1,173, total number of cases, 13,614. Austria, new cases, 483, new deaths, 18, total number of deaths, 146, total number of cases, 10,663. South Korea, 101 new cases, three new deaths, total number of deaths, 165, total number of cases, 9,885. Canada, new cases, 877, new deaths, seven, total number of deaths, 108, total number of cases from Canada, 9,489. Portugal, new cases, 808, total number of deaths, 187, total number of cases, 8,251. I'll take three more, then I'll go over to the total number for the day. Portugal, new cases, 808, new death, 27, total number of death, 187, total number of cases, 8,251. Brazil, new cases, 208, new death, five, total number of death, 206, total number of cases, 5,923. Israel, 233 new cases, five new deaths, total number of deaths, 25, total number of cases, 5,591. I'll give you the total number of the coronavirus worldwide. And before that, I want to tell you that Sierra Leone has recorded a second coronavirus case in the country. And so now I'll give you the total numbers for the coronavirus. I'll go first to those in serious critical condition, 34,884. Active cases worldwide, 678,713. You have recovered 193,315. You have new death for today, 3,761. Total death worldwide, 46,063. And then you have new cases for today, 59,807, and total cases worldwide, 918,126. That's all we can give you today for the latest news and figures from around the world. My name is Alieu Sesay. Thanks very much for being part of this show. My producer is Usman Justin, and Matu Sesay is my technical assistant. Until we meet again tomorrow, stay safe. God bless us.